النبي صلى الله عليه وسلم بعث على 40 سنة وكان نبيا رسولا 23 سنة. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам 40 жасында пайғамбар болып жіберілді және ол 43 жасында елші болды. Хуа наби ва расул алейхи салату уассалам. Әрі ол, әрі пайғамбар, әрі Аллаһтың елшісі. Аввал ма назал алейхи ва хуа наби иқра бисми раббика аллази халак. الخمس الآيات الأولى من سورة العلق. ең бірінші пайғамбарымызға ол пайғамбар кезінде Аллаһтан түскен Құранның аяттары ол Алақ сүресінің алғашқы 5 аяты иқра بسم ربك الذي خلق. اقرأ بسم ربك الذي خلق. تمام. وأول ما نزل عليه وهو رسول يا أيها المدثر. أول سورة المدثر. نعم. أرول يلشي بولغاннан кейін оған ең алғаш түскен аяттар бұл يا أيها المدثر. يعني مدثر سورة من алғашқы аяттары.